Salam sejahtera. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan hari ini saya akan membuat bab yang baru, iaitu lesson 123, bab ke-123, dan masih menyelesaikan masalah. Ini sudah bab ke-6. Saya menjawab soalan yang dikemukakan oleh sama ada subscriber ataupun viewer ataupun peminat ataupun mungkin anak buah saya juga. So tidak apalah, sesiapa sahaja yang bertanya, saya akan menjawab. Sebelum itu, ingat WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin menempa buku saya 019 7878 299. Sila WhatsApp saya dan beritahulah saya berapa naskah atau berapa buah buku kamu ingin, supaya saya boleh satu kali kumpulkan, hantar ke kilang pencetak untuk mencetak buku ini. Dan saya perlukan masa untuk mengirim atau menghantar buku-buku kepada sesiapa yang menempah, kepada semua penempah. Dan selepas saya hantar buku, saya akan mulalah di YouTube sini. Saya akan muat naik video-video dari bab yang pertama buku saya sampai bab yang terakhir. Buku itu ada 1384 soalan, dilengkapkan dengan jawapan dan keterangan. Jadi kamu boleh buat di rumah dahulu, dan sementara itu menonton pada waktu yang sama. Kamu boleh menonton video-video saya, sebab video saya topikal, ikut buku yang kamu beli. Jadi kamu lebih memahami mengapa jawapan betul, mengapa jawapan salah. Dan kalau masih tidak faham, bolehlah kemukakan soalan, muka surat yang keberapa, kenapa jawapan macam ini, dan sebagainya. Saya akan menjawab. Okey? Baiklah. Ini dari seorang subscriber. Dia petik 2 ayat dan tanya saya. Dia tulis, "This is my car, this car is mine. Apakah perbezaan?" Jadi yang pertama, saya ingin menjawab dulu soalan subscriber ini. This is my car, this car is mine adalah sama, artinya sama. Hanya dalam penggunaan nahu, penggunaan grammar atau tata bahasa lain. Jikalau kamu gunakan my, my, dalam nahu atau grammar kita panggilnya possessive adjective. Saya pernah ajar adjective. Sebenarnya bab ini saya pernah ajar. Kamu baliklah bab 1 hingga bab 100 pasti ada. Kalau saya gunakan my maksudnya saya cakap dengan bahasa Malaysia yang bahasa pasar lah. Ini ialah saya punya. Jadi pasti orang tanya, kamu punya apa? Oh, saya punya kereta. Jadi saya punya, belakangnya mesti ada orang. Contoh, this is my mother. Atau benda, this is my car. Atau binatang, this is my rabbit. Atau tempat, this is my house. Mesti ada orang, binatang, benda, atau tempat. Atau this is my idea, apa yang saya fikirkan. Mesti ada di belakang sini, dipanggil noun, nama am. Kalau kamu guna my. Jikalau kamu pindah ke depan, maka kamu tidak boleh gunakan my. My ditukar ke mine. Apabila kamu gunakan mine, kamu boleh simpan titik ataupun nokta. Dan mine dalam grammar dipanggil possessive pronoun. Sekarang ke sini. Kamu pasti ingat, saya sudah mengajar banyak kali. Dalam tata bahasa Inggris ada 7 ganti nama. I, you, we, they
he, she, it, 7. Jadi I, mine, mine. Kalau you, your. Ini ialah kamu punya kereta. Kamu punya apa? Dia menjawab apa. Jadi dipanggil possessive adjective. Kalau saya pindah ke depan, this car is yours. Titik. Sebab yours di belakang ayat. Tak payah tulis. Tak boleh cakap this is yours car. Salah. Salah. This is our car. This car is ours. Ini ialah kita punya kereta. Ini kereta ini ialah kepunyaan kami. Titik atau kita. So, kamu ada tengok gak? Yours, ours ada S di belakang. Kalau ada S senang lah, titik saja. Untuk my line, dia tidak ada S, dia tulis mine. Kalau mine kamu boleh titik. Tapi kalau my, my mesti ada benda di orang, di belakang, atau orang, atau tempat, atau binatang. Okay, ours. This is their car. Mereka punya apa? Mereka punya kereta. Possessive adjective. Kemudian theirs. Kereta ini ialah kepunyaan mereka. Theirs ada S titik. Tengok S. This is his car. His apa? Dia punya apa? Dia punya kereta. Kalau kereta pindah ke depan, maka his titik. Tapi his itu sama, ejaannya sama. Tengok bagaimana kamu menggunakan. Sama ada kamu ingin menggambarkan, macam beritahu orang dia punya apa, maka kamu guna sebagai possessive adjective. Kalau kamu terus tulis kereta ini kepunyaan Nia, maka possessive pronoun. This is her car, this car is hers. Her. Kalau tiada S, belakang mesti ada orang, tempat, binatang, atau benda. Kalau car pindah ke depan, maka her mesti tambah S, hers, titik. Tengok. Yours, ours, theirs, his, hers. This is its food. Ia punya makanan, binatang punya seekor. Kalau food pindah ke depan, its, tapi ejaan sama. ITS seperti his. Oke, so kamu boleh gunakan its untuk hujung ayat, maka kamu gunakannya sebagai possessive pronoun. Jikalau kamu guna belakang masih ada perkataan atau masih ada orang, binatang, benda ataupun tempat, maka it's di sini maksudnya ia punya. Kemudian belakang punya apa. So ini dipanggil possessive adjective dan ini dipanggil possessive pronoun. Di sini pula. Ini lagi seorang subscriber yang bertanya saya. Dia cakap, apakah penggunaan? Mengapa dan bagaimana kita gunakan did? Maka inilah keterangannya. Did boleh digunakan sebagai huruf besar. Kalau huruf besar, ia adalah soalan. Ia juga boleh digunakan sebagai huruf kecil. Kalau digunakan sebagai huruf kecil, ia digunakan sebagai ayat nafi, ayat bukan, ayat tidak. Did digunakan untuk kata kerja, untuk verb, untuk perbuatan. Contoh, did you go to the library yesterday? Did you go to the library? Did ialah masa lalu. Kalau masa lalu memang yesterday. Tetapi saya juga boleh cakap, did you go to the library? Saya tidak macam saya tidak tidak semestinya tulis yesterday, kemarin, tadi, tidak semestinya. Asal saya cakap did you go, maksud saya masa lalu. Okay? Did you went to the library? Ayat ini saya pernah dengar banyak kali. Salah mengikut peraturan tata bahasa Inggris. Jikalau kita gunakan did, belakang kata kerja itu mesti digunakan kata asal, kata kerja asal. Maksudnya kata kerja itu belakangnya tidak ada S, tiada ed, tiada ing. So ini salah. Saya pernah banyak kali dengar orang cakap, did you came?
Saya dengar-dengar di sana, alah salah. Tapi saya tidak cakap apa-apa. Mengapa? Sebab di tempat umum, kemudian dia pun bukan bercakap dengan saya, dan dia bukan pelajar saya. Dan bukan satu kali, banyak kali. Oleh itu, kamu jangan buat begitu. Oke, sebab saya sudah buat penerbangan. Saya tidak mau kesalahan sebegitu. I did not go to KL last week. I did not go to KL. Ini dua pun betul. Saya tidak semestinya cakap kemarin, 2 hari yang lalu, minggu lepas, minggu lalu, tak payah. Asal saya cakap I did not go, maksud saya masa lalu. I did not went, boleh kan? Tak boleh. Sebab mengikut peraturan selepas did ini mesti guna kata asal, kata kerja asal. Okay? So did dan did not sama. Ia digunakan untuk kata kerja, untuk verb. Kalau di huruf besar ia adalah soalan. Kalau di huruf kecil ia adalah digunakan sebagai ayat nafi atau ayat bukan. Kita tidak cakap I did go. Ada tetapi jarang. Okay, most of the time I went. So, saya pergi, I went. Saya suka, I like. Saya menonton TV, I watch TV. Saya jarang cakap I did watch TV. Itu untuk menekankan bahawa kamu ada menonton TV dan tidak buat lain kerja. Itu sebahagian yang lain. Buat masa ini kamu ingatlah. Okay? Did huruf besar sebagai soalan, did huruf kecil sebagai ayat nafi, ayat bukan. Okay? Saya harap kamu faham. Ini pernah diajar juga. Kalau masih keliru tidak apa. Balik ke bab 1 hingga 100 saya pernah ajar di dalam supaya kamu lebih memahami, tidak keliru dan lebih teliti. Dan kalau tidak faham, kemukakanlah soalan kepada saya dan saya sedia membantu. Oke? Setakat ini sahaja saya ingin mengucapkan selamat tinggal buat sementara waktu sehingga kita berjumpa lagi. Sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.